teman-teman. Hari ini aku akan review slime gitu. Maaf, aku syutingnya tuh kayak jam 6 gitu. Ini masih terang gitu teman-teman. Mau review slime yuk. Let's get started. Nah, aku ambil dulu ya. Ini aku bikin sendiri. Aku menurut kalian sih bagus apa enggak? Nah, jadi ya, ini puding slime ya. Aku tuh berdiri gitu teman-teman, karena nggak ada tempat itu. Tuh, wow, enak banget. Besok ya aku akan buat cara buat ininya. Ini tuh ada foam gitu yang gede sih. Aku pengennya tuh yang kecil tapi nggak punya, ya udah. Ini apa punyanya itu loh teman-teman, storage gitu, model juga teman-teman. Tuh itu juga benar-benar punya sih, bagus banget sih. Ini tuh warnanya kuning gitu. Kalau di kamera sih tua ya, kalau di sini tuh enggak gitu. Super enak banget. Ini kedengeran nggak sih? Nih, maaf ini kedekatan. Ini aku bikin sendiri di cafe gitu, tapi aku dapat wadah ini dan ada tutupnya di bawah. Aku di atas ya, nanti aku liatin. Enak banget tuh. Bener kalian, ini 1 sampai 10 ya teman-teman, atau 1 sampai 5, terserah kalian nilainya berapa, dan komen juga di bawah. Oh iya, juga subscribe ini teman-teman. Masih ini enak banget sih menurut aku. Next, kita masukin ke wadah dulu. Ini aku nggak tahu ini udah beli, tapi aku udah pindahin ke tempat dan aku udah pegang ini. Pasturnya tuh enak gitu, dan ada bubble-bubble gitu. Ini aja foamnya juga. Aku nggak tahu ini namanya apa. Kayaknya ini juga puding slime gitu. Ini baunya sumpah keju banget sih, itu dari itu. Dan yang ini aku belum kasih tahu. Yang ini baunya tuh super pisang. Tuh ini baunya sih keju, keju biasa gitu. Ini enak banget sih tuh. Spicy, whatever. Ini juga lumayan lengkap. Dan ini juga suaranya ini juga nggak begitu keras sih.
maaf tanganku kayak kaku gitu. Soalnya aku nggak pernah sih mainan slime gitu. Baru berapa kali ya teman-teman. Kalau di atas itu nggak ada yang ganggu, kalau di bawah super rame banget sih, ada teman-teman kakakku dan banyak. No Turkey. Dan aku mau review itu kayak kacamata bagus gitu. Tapi di lain vlog ya teman-teman. Itu kalau diginiin dulu, kalau diginiin tuh gini. Udah ya ini tuh. Yuk kita liatin pemandangan di luar. Slime-nya teman-teman. Ini di luar, maaf kayak lightingnya jelek soalnya ini dah kayak itu banyak penelitian gitu. Soalnya ini buat ramean gitu teman-teman. Tuh. Ya tuh di situ, di sana tuh Gunung Tidar. Tuh. Bagus. Kalau sini maaf agak mendung atau nggak cerah gitu soalnya ini udah maghrib. Ya belum maghrib sih. Ntar aku for watching and video, dan jangan lupa subscribe dan like ya teman-teman. Juga komen di bawah nilainya berapaan itu, 1 sampai 5 aja. Bye bye. See you and me video.